أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. Muazzaz samein ekram, alhamdulillah, Allah tabarak wa taalar lakó kuthi hamd ar sana, ze Allah tabarak wa taalaye añárare youmul juma, jumar salat adai goríbolla bóliyore toufik di, añára kúsusan hás gorí dilor bútottún kolimate cúkur adai gorí, alhamdulillah. Allah tabarak wa taala moot foijjonto fottekkán ahkame coriya zaniyore Rosul sallallahu alaihi wasallamor sunnot mutabek adai goríbolla Allah beggúnore toufik ata formok, amin. Toi aziyar jumar bicoye ekkán hotá dilor mazé foijjé de, Allah tabarak wa taalar toufik loiyore hoitó mone hoór, yián ki buli hoilé, Bangladecor mazé ekkán uore, beci uore Dhakar ikká eriya ekkán gótona goitté. Gazipur elaka yiánor mazé beci mochúr óiye. Gótona yián óilde bortoman zugot manúic aijjó hondilla naca iste táigiyói yiánolla buli. Hoó foror hísabe mosola yián age zanai dito saidde, eggúa manúic nizor bouwore talak di. Talak diyore, moloi sábor hañse aiccé, moloi sábore mosjidor imam sábe cádi gorai di, biya gorai di. Biya gorai diyore elakar mosjid to dhoóñr dui tala. Mosjidor bútore to dui tala siri, tule tok nai. Tokor mazé biya gorai diyore kessúkkun fore mosjidor bútore tokor mazé só, mane ki hoijjé, tará cami istiri milamil goijjé. Gorí baade kessúkkun fore hon sári félaiye. Yáni moggúr za hoódde moggúr. Yián buzái de saidde. Bortoman zugot aijjó manúic hondilla naca iste táigiyói goi. Ar bortoman zugor mazé kessú alem ókkole endilla hodún naca iste ham aij foijjonto gorér hoilé, tóile yián somazor mazé manúic ókkolore sotorko gorá, zanai diya yián kúb zoruri. Toi yiánor somporke kessú hotá hoiyum. Toi kúsusan gom gorí kéyal rakíban, kiyólla cúru óite céc foijjonto no fúnile baáre zaiyóre yiánore boyan gorá añárattú ki ói zagói, kothin ói zagói, bec kom ói zagói, étalla. Al awwal, foila cúrur mazé, hotágan hoiyum de. Rosul sallallahu alaihi wasallamore Allah tabarak wa taala duniyar mazé añárare, añárar hañse resalot loiyóre fatháiye. Rosul sallallahu alaihi wasallame Islamor foitto ekkán haz kormo, añárare foitto ekkán en hono amol nai, ziyán Rosul sallallahu alaihi wasallam añárar talim no de. Tóile kúsusan hás gorí nomaz, dua, zikir, azkar, tosbih, tahlil, ebadot, inor zendilla zanai di, endilla biya cádi, zindigi, muamalat, muacarat, akhlakiyat, inor sombonde añárar Rosul sallallahu alaihi wasallam ki diye? Talim diye. Añí onorare kúsusan hás gorí hámica boyan gorí, añí talakor somporke bout gorí onorare boyan goijjí de táibo, onora fúinnon, onora zani rakó ba no rakó, yián onorar bektigoto befar. Añí Islam coriyotor mazé talak diyar niyom onorare añí boyan goijjílam. Talak yián ekkán ebadot ódde de. Talak yián hono ekkán hóraf jinis no. Talak diya sunnot ebadot. Zodi talakore sunnot mutabek dili. Barir mazé añí aijja ebe cúruttu hoói de, talak dibar sunnoti torika. Ziyán a'la afzal, ziyánor mazé dile sowab asé. Ze hono uggwá maiyafua morot afosor mazé ekzon ekzon gór no hare no boner. Te hoiza baza baza ki tái fariba né? Te Islam yiánottú sir óibolla maiyafuaindóre ekkán ektiyar diye, morotfuaindóre ekkán diye. Kúsusan morotfuaindóre en hoi. Morotfuaindóre talak dibolla niyom dahái diye de ek nombor mazé. Kuranor mazé mostokil uggwá Allah taala sura nazil goijjé, zibar nam Suratut Talak. Nobire nize Allah nize boyan gorédde, ai nobi, Bismillahir Rahmanir Rahim. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة. Ai nobi, zodi zorurotor maiddome zodi tuáñr bibi ain loi zodi tuáñttú ze hono ekkán no bonamoni no, maiyafua ibare tuáñttú tuáñr nekáttu sira gorí fela forer, tuñí ibare talak do. Iddotor bútore, iddot hoóde sisima añárattú sina foribo. Iddot hoóde maiyafuaindór uggwá iddot hoóde macik óiyore ya, macik óiyore uggwá gom ói no zagói, macik ói bála óiyore, fak ói zagói diriya gusól goríyore, yíanttún areggwá macik ó foijjonto mazé ze cómogan táke fobitro, nomaz, dua, zikir, azkar, tosbih, tahlil gorá za, cómoi yíanoré hoóde iddot. E iddot íbar mazé eggúa talak do. Hoówa dito óiye de talak eggúa. Kuranor mazé Allah taala Suratul Bakarar mazé boyan goijjé, "الطلاق مرتان." Talak diyóre aní fare de, rakí fare de talak asé de dui motto. Tóile eggúa talak do. Eggúa talak asé biya diba di. Maiyafua góttu neeli no zaibo goi, górot tákibo de. Te maiyafua ibare zodi onottún, maiyafuare ziyánolla diyo, Beha sole de yíanolla diyé óite fare maiyafua, 1 mac yían tuli din gonibó. 1 macor bútore maiyafua hoódde añáre tuáñre talak diyé. Toi añí bála ói zailé komo biya. En hoói zodi maiyafua ze beha therai soler, therai yíanottún cúza óibolla zodi maiyafua hoódde tóile añí gom ói zaiyum boi. En hoói zodi maiyafua gom ói giyé zodi gile, tóile tuñí 1 macor bútore abar tuáñr bibire rakí di faro. Osubida nai. Ere neka teka kessú gora no foribó. Rakí diya. Saádde 1 mac íbar bútore maiyafua zodi beha tái giyé ói. Tuáñr to rakíte mone no hoódde ri, toi bele dusra uggúa háiz óiye abar. Háiz íbar mazé 6-7 din zeto din asé, óiye eto dinor baade abar fak óiyere fobittor gusól óiye. Gusólottún fak óiye fobittor gusól goríyere fak ói giyé goi. Fak ónor fore areggúa háiz óiye fán cómon óiya, yíanor mazé hoóde uggúa talak do. Rakíte mone no hoódde ri, osubida nai. Tóile yá hoówa óiye talak duwa. Tóile duwa dibar maiyafua hoódde mara obosta beci hóraf, more e macor mazé areggúa dilo. En hoiyóne maiyafuare ziyánolla talak diyo, beha thera soledde, thera yíanottú maiyafua e macot gom no so. 1 mac, 2 mac. Mazé háizor cómot ekkán accíl. Tóile duniyar cómot maiyafua hoódde na gom ói zaiyum boi abar, añáttu foin cóin asé. En hoiyé maiyafua gom ói giyé goi, maiyafua ibáre neka gora no foribó, kessú gora no foribó, durma rakí di faribó, osubida nai. Zibáre rojaat buli hoó. Tóile duwa, 2 mac rakí diyo. Zodi maiyafua beha sole, tuáñr to rakíte mone no hoór, maiyafuare duwa talak dibo de zodi cúza no ó. Yá tesara bar abar háiz no, macik no, macik óiye, macikottún macik 5 din, 6 din, 7 din, zeto din za fore giyé. Yar fore zaiyóre tui cúndor gorí fobittor ói ki ói giyé goi, gusól gorí félaiye. Gusól gorí félaiye de gile fak ói giyé goi. Tóile tesara bar háizottún fak óiyore areggúa háiz aiyé de bútore uggúa ki asé? Faki. Ziyánore tuhur buli hoó, ziyánor mazé ki gora za? Ebadot cebadot gora za. Ei thaimor mazé areggúa do talak. Yá hoóiye 3 macor mazé tinnúa, tin tuhurot tinnúa. Héndilla gorí ze honókiye 3 macor mazé tinnúa talak diyé, tóile maiyafua zettó tinnúa talak fai félaiye, tin talak dibo de yían tóile maiyafua ibá loi ar morot ibá loi honó somporko nai. Ekdom somporko nai, ere honó surotot somporko nai. Keliyar ódde ofor maiyar dhoilla ói giyé goi, ite ofor beçar dhoilla ói giyé goi. Maiyafuar górot maiyafua zaibo, morottor górot morot táibo. Talak hoó giyé tinnúa, 1 macot, ek tuhurot, eggúa eggúa. Tóile 2 mac mula, duwa, eggúa diyo rakíbar surot accíl, areggúa diyo rakíbar surot accíl. Tinnúa zettór mazé zaiyóre 3 macot foijjé goi, ar rakíbar surot nai. Tóile keén goríbo? Maiyafua bafor górot zaibo goi, bái, ente ente lagana uccí, ibáre biya di félaibo, dumikká. Tuáñttu biya goittó mane tuñí goríba. Bos furai giyé goi, ere ar honó taalluk nai. Ek surot ibá. Areggúa boyan gorí surot, eggúa faiyo. Areggúa surot, ibá yó sowab. Cami istiri no boner, no miler. Maiyafua háiz óiye, háizottún gusól asól goríyore fobittor fak ói giyé goi. Fak óiyore, ziyántu fak óibo yíantún, ibáre eggúa talak diba. Hoó, eggúa. Eggúa talak diyore ar talak no diba. Ek talak ibá loiyore, 1 din, 2 din, 3 din, 4 din, 5 din, ibá 1 mac. Háiz eggúa óiye diya, fak óiye ibá diyo. Yar fore zaiyóre mac eggúa óiye, yíantu eggúa ki óibo? Háiz óibo. Háiz óibattún gom óiba de amottú 1 din, 2 din, 2 din, 3 din. Amottú zaiyóre areggúa háiz óibo. Amottú zaiyóre areggúa háiz óibo. Tóile ziyántu talak diyo, yíantu óite tin háiz ófan. Háiz eggúa óibo, gom óibo, areggúa óibo, gom óibo, areggúa óibo. Íbattún gom ó foijjonto 3 mac fán eggúa talak goríbar date. Ho mac asé? 3 mac. Tóile 3 macor bútore foila mac saiyó, maiyafua soódde thík óiye né soó. Ruju no goró, ruju mane abar no rakó. Dusra mace soó, tesara mace soó. Tesara mac no furaite zodi tuáñttu zodi tuáñr bibi amar rakíto mone hoódde óite gile, honókiyóre kessú hoó no foribó, cúndor gorí tuáñr bou tuñí rakí faribá, neka teka kessú gorá no foribó, mohór diya no foribó. Talak hoó diyo diya, eggúa diyóre 3 mac date talakor, 3 macor bútore zodi rakíto mone hoó tuáñr bou tuñí ki gorí di faribá? Rakí di faribá, honó osubida nai, honókiyóre hoóiyo no foribó. Hál bottá hoijja fosad óiye de hísabe, kessú somador dhákor duwá uggúa bála manúic sákki raká yián ekkán bála ham. Rojaat mazé duwá sákki rakón yián bála. 3 macor bútore rakí di faijjó na, ekkán kessú no gorí óriya. 3 mac zedin fara zaibó goi, héttunor mazé tuáñlla ar rakíbar surot. Ibá zendilla niros talak óibo, eggúa diyo diya, talak ibá zaiyóre talak bayan ói giyé. Talak bayan mane tui loiyóre maiyafua loi ar honó somporko nai hoódde. Tui yó eggúa íte bálla buli ofor maiyafua. Mane, íba eggúa tolla buli ofor maiyafua. Tóile sira ói giyé goi. Hoó talakot, eggúa talakor mazé zaiyóre 3 mac zettót fara zaibó goi, ekdom sira ói zaibó goi. 3 macor bútore dóri rakí faribá. Tóile ílla eggúa talak diyóre maiyafua íba 3 mac bade sira ói giyé zodi gile, abar íbare aní faribá né? Aní faribá. Honó moggot diya foribó né? No foribó. Kiyólla? One diyé de eggúa talak étalla. 3 mac farai bade zodi aní fitto sódde gile, cúndor gorí ore mohór tohór diyóre íbare zaá razi ó, taá mazé amottu noya gorí biya goríba mohór diyóre. Furai giyé goi. Zindigi mazé abar goth boçóiye. Abar ílla honó zindigi mazé tuhuror mazé, háizottún fak ói bade, abar eggúa talak diyo. Talak diyóre 3 mac goniba, 3 macor bútore rakíto mone rakíba, rakíto mone hoó 3 mac fara giyé goi. Tóile talak baiyan ói giyói. 3 mac sára bade zodi abar fore hoó de ki, fuain suain asé, abar añár bou aní na, ibe hoó de añár beça foila beça añí loi na. Héen hoi zodi abar zodi 3 mac fore biya goitto sa, híba mazé tuñí noya gorí mohódiyar abar ki gorí faribá? Biya gorí faribá. Tóile eggúa bou óiye hobar biya goijjó duibar. Foila tuáñr bafe aní dil de ekbar, tuñí goijjó duibar. Hobar óiye? Tinbar. Tinbar íba biya gorónor fore zaiyóre abar hono somot ere abar óde gór bori abar sári félaiyo. Ei sára íbar mazé zaiyóre 3 mac furaileyo, 3 mac no furaileyo, ar ki aní no faribá? Nizor boure nize biya gorí no faribá. Tóile yián boyan goijjé de duiyán surot talakore, gúil de 1 macor mazé eggúa diya talak, ar gúil de eggúa diba talak, ekkuar 3 mac furai zaibói goi. Noya gorí abar biya goríba, abar illa hono somot abar talak diyo, abar óde 3 macor fore abar illa. Mot hotá óilde, bafe aní di diyantu bade, ma bafe aní di diyantu bade, talak diyóre nizor beçire dui motto rakí fare. Neká gorí rakó, 3 macor bútore óile neká no goríbo, rojaat goríbo, 3 mac fara giyé goi neká gorí rakíbo. Héndilla tin motto talak diyóre zodi maiyafua ódde dekíle, hé maiyafua íbare nizor cúddor beçaiye foijjonto biya goríbar onumoti nai. Kuranor mazé Allah Suratul Baqarar mazé boyan goijjé, "فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره." Ze maiyafuare ek motto, dui motto, tin motto talak di félaiye, maiyafua íbare nize ar biya goríbar hono suzuk nai. Hoñttu gorí faribá íbare zodi biya gora foredde óile? Tuáñttu fuain suain asé, tuáñr beçiye de foila bou tuáñttu rakíto mone hoó de, osubida nai. Tuáñttu zodi raká foredde hoñttu rakí faribá? Tóile íba bafor górot giyé goi, ma bafe niyé goi, ma bafe loi zaiyóre maiyafua íbar uggúa cádi di félaiye. Tuñí uggúa biya goillé goijjó, no goillé no goró. Cádi dibar sáte beça íba mori giyé goi, hono de foredde sá. Aw ba beça íbar loi roto no óibo né? Hoziya fosad óiye beça íba sári félaiye. Sári félonor fore tuñí hoó de, íba to folanar hoór dil biya goijjíl buli hoór, sári félaiye buli hoór. Házar óileyo nizor beçi íbar boitte fuain suain asé, nizor mor bou ba mui obada hano mana. Ubai hoó de mor foila beça, hoó de mor beçi ba, mor beça ba mui rakó mana, fuain suain asé. En hoi zodi ar zonoré biya dil de en duite sári félaiye, sárar iddotor fore, 3 macor fore, aw ba te mori giyé goi, mori zaile goi, أربعة أشهر, mane 4 macor fore, 4 mac 10 din fore. Toi foila beçaiye anito saddo dekíle ani faribó. Íbare moggor hoó de no, íbare iccakito uggúa ki diyé de, dusára biya goijjé de íbaye. Illa gorí bar foila beçaiye abar ki gorí fare de, tin motto talak diyé de íbare biya gorí fare de. Tóile íba hondilla goijjé de, toré tin talak, aw ba talak, talak tin talak diyé, abar ana forer. Huzurore buzaiye, buzaiye mottor asté gorí hoó de, to ham gorá no gorá, ar kessú thiañ de na, añí lain gorí di. En hoi mosjidot gele zana goraiyóre, cúndor gorí 2 gontar bútore sári félaiye. Illa goijjé de, íba zibá gas goro gótona óiye de, endilla. Tóile Islam coriyotor mazé tin motto talak diyé de manúic íbare, íbaye nizor beçire zibonot biya goríbar nai, zotokkol maiyafua íba iccakito uggúa oinno mikká ki no goré, cádi no goré. Íbar iccakito cádi goijjé, ma bafe biya di félaiye, biya di bade beça íbaye sári félaile, aw ba íte mori zaile goi, mora sárar iddotor fore tuáñr beçi tuñí abar anito saile ani faribá de. Tóile íbare moggor no hoó. Tóile Islam coriyotor mazé talakor niyom óilde endilla. Ze manúic tin talak diyé, kuáñti tin talak diyé, en hoiyóre moggor de, Islam coriyotor mazé zena, Islam coriyotor mazé zena, Islam coriyotor mazé zena. Ze honókiye nizor bouwore ek kuáñti tin talak dile diyo, 100 talak dile diyo, zodi yar fore zodi honó uggúa moulovi zodi moggor de dóti zibonor mazé nizor bou no diba, nizor bou íba ar zonore zena gorá don, ar zonore zena gorá dile nizolla honódin hálal no. Ar zodi tuñí hálal hoó dóti gile moulovi sáb íbare hoiyúm de, Rosul sallallahu alaihi wasallamor zibonor mazé tin talak diyé de asé. Sai Rosule hon maiyafuare moggor diyé báiye. Moggor mane ar uggúa keraiya beça honnot diyé báiye. Islam coriyotor mazé kiyamot foijjonto challenge hone dahái faribá nai. Rosul sallallahu alaihi wasallamor ashab, Khulafaye Rashidin, Abu Bakar, Umar, Usman, Ali radiyallahu anhum ajmain. In bade aró lokkó lokkó sahaba keram ókkol nobir douror mazé accíl. Hon sahaba óiye moggor diyé de, mane hálal goijjé de illa asé Islam coriyotor mazé nai. Hono mikká nai. Islamor itihasor mazé foijjonto nai. Moggor hoddin. Aijja endilla ekkán najayez jinisore, ehónor zomanar mulla ókkole zena goríbolla buli ore nizolla ekkán rasta kúli diyé de. Ín ar zonor goittó no de. Moggor zaile mottor zagói, tottú sinta gorá no forer. Íba mar dibo de, de. Kiyólla? Raite malok uggúa hái farer, ze homma thiañ kessú loi farer. Añáre hotá endilla de. Untú lalo hái farer, thiañ kessú far, thiañ 5,000, 10,000 far, hondilla cúndor mamala. La hawla wala quwwata illa billah. Añí haram hoi diyanor dolil, onorar gale ene hoi no zaiyum. Foila cúrur mazé dolil lon. Hálala, moggor, tin talak donor fore abar hálal gorí dile, yián Islam mazé najayez, haram, zena, zena, zena. Kuci, añí ki lokkó kuci bar hoiyum zena diyan, ziyanor dolil Rosul sallallahu alaihi wasallam formaiye, Tirmidhi, hadis nombor 1120 nombor hadis, Hozorot Ibne Masud rodiyallahu anhur rowayat, لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم المحلل والمحلل له. Allar nobiye laánot dijjé dé, Allar laánot ók manúic ubar ore, honnár ore, zibáye moggor diyé, hálala diyé, ar hálala giyé, dóiya, loiya, duni zonor ore Allar kára lazak forok modde. Nomás fore beci hoiyé no, ze hono manúic nomás fore Allar gozob forok hoiyé no, Rosul honodin. Gozob odde laánot bála sizot mage de na hóraf sizot mage de? Hóraf zinisot, hon zinisot? Hóraf zinisot. Tóile ziyánor maze Allar lobi laánot mage, siyán hálal ói faribo na? Hálal no óile moloire tin tin moggor diyé de, keraiya diyé de, tuñí ar raitolla. Nizor fokotor thiañ diyóre, ar raitolla tor beri uggúa lagai diyé de. Hon? Añí hoiddé no, Allar nobir hádis, Allar nobi nize laánot maiggé, ze siz laánot, ze sizor uore gozob, Allar laánot maiggé, eto boro uggúa poigambore, héndilla siz yián hoóde hálal óit fare? La hawla wala quwwata illa billah. Nombor 1 dolil. 2 nombor, Ukba bin Amir ottú uggúa rowayat, Rosul sallallahu alaihi wasallam formar, hádis Ibne Majah, 1930 nombor hádis. Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, ألا أخبركم بالتيس المستعار؟ Rosul boyan dedde sáhaba keram ókkolore, añí tuáñrare keraiya uggúa fañçar somporke tuáñrare zanai no diyum né? Motlob, añárattú fañçi sol falile, bas maincé hodún fañça sol keraiya no de, yián to bout diyé de, dekílam añára yót accíla. Fañçi sol fale kessúye, ar kessúye fañça sol fale. Kiyólla keraiya diyére gónta 2 gónta óile dinolla kessú thiañ háibolla. Islam córiyotor maze fañça keraiya háram. Yiáno zani lo ze tará sol falo ítara. Tuñí fañçi faillo, fañçi fai tuñí fañça uggúa fala foribo. Ar zone tuñí ar raitalla bela keraiya beça aní no faribi, fañça aní no faribi. Tóile yíaye Rosul sallallahu alaihi wasallam boyan goredde, añí tuáñrare uggúa keraiya fañça, zendilla naki fañçilla fañça keraiya loiza, héndilla uggúa fañça tuáñrare dahái no diyum né? Sáhaba keram ókkole, فقالوا بلى يا رسول الله، oboicco, añárar hámaká dahái diya foribo, keraiya fañça ibá honnúa? Manúic ólor bútore keraiya fañça asé naki abar? Sol tol ólla na keraiya fañça loizar? Maincólla abar fañça keraiya loiza naki? Añárar yián hámaká dahái do. Hone hoódde? Rosul sallallahu alaihi wasallam sáhaba keram ókkole. Hétolla Rosul sallallahu alaihi wasallam zodi قال, Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, هو المحلل، لعن الله المحلل والمحلل له. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde manúic ibá óilde moggor zat ibá. Manúic ibá honnúa? Moggor zat ibá. Allar nobi yar fore hoódde, Allar gozob ói manúicor uore, ze manúic moggor za. Allar gozob ói manúicor uore, ze maincé moggor de. Tóile Allar nobi tóile beci barik dua goijjé de no niye manúic ibálla. Cíyan hálal óibo né háram óibo? Tóile aij foijjonto de moggor de tuñí, añí yían ekkán fúnile gótona, ó de moggor de óile ham goijjum añí beçaiba. La hawla wala quwwata illa billah. Astagfirullah. Hoite corom lafan hotá. Eggúa dormiya lari tokke baáre niyé na ya. Añárar bibake insánor common sense, zibá niki Allah añáre mogos diyé, demak diyé, íbaye yián kobul goré niya, añár beçiware ar raitolla ar zonor fúañti ekka gún niyé. Honó uggúa bála maincé fosón goríbo né? Toi nogorot dóite gile, tóile iín aziya añára moloi óre ki gorír? Ki obosta? Hétolla hoiyum de bái, mor muhtaram. Thík asé, talak de, talak insán. Kintu abar ehónor zomanar, fi zomanar zin insán asé, manúic ól asé, iíne talakor hududore ekdom longon gorí fele. Talak dibar niyom kanun tuáñttu zana foribo. Allah tuáñre insán banaiyé, Allah taala tuáñre insán banai durot félai no raké to, tuáñre talim dibolla Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallamore di felail. Iba talim diye, ibar talim tui ki no goror, grohon no goror de asolor maze. No cíkor, sahaba keram rodiyallahu anhum, mane 40, 50, 60, 70, héilla bosóror maze iman ani bade, tara mustakil mufti muhaddis boni duniyaittú zibon gori faijje. Tui mar feçottú boni bade zodi ko, tui zodi Islam coriyotor mufti muhaddisor hotá bad do, tuáñr zibon nan tui mumkin solai loi zai faro de. Héndilla tará lamo tui no cíkor de kiyamotor moidanor maze, zendilla nomaz no forolla fiçá háiba, yanolla fiçá háiba de. Kiyólla Rasul sallallahu alaihi wasallam formaiyé, "طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة." Fottí uggwá musolmanor maiyafua morotfualla buli ore kúb dorkari de, elomore haram halal zane de dur foron na. Bortoman zugor maze onarare Kuran Corif foitto no dibo, hádis foitto no dibo. Yián dokka bole hotá hoiye na. Kuran foitto saile dóro uggwá manúic, uggwá mastor, ziba Ingrazi maze sompunno beggín buze fori fare, ar uggwá mastor Bormis fori fare, ar uggwá mastor Caina báca fori fare, ar uggwá mastor Rohingya báca, hár ek bácar maze ek ek mastor ól asé. Tóile ítarare añára dóra háiyum de tolla, ei Kuran no cíkis, Bangal maincé Kuran fori no fare, kurta gat diya foribo. Kurta sára ki fori no faribi? Kuran fori no faribi, Kuran dóri no faribi. Etem bumor moto mone gore Kuran ore. Honnúa fori faribi de? Fadail amal. Iba becarare turi faribi. Oinno kitab foribar nai tottún. Nauzubillah min zalik. Allah nize Kuran mane ei kero hoyre Kuran cíkar sura nazil óiye de foribar lage de. Moloi foitto hoiye de bana. Hare foitto hoiye de Kuran? Moloi re. Moloi re nazil goijje de Kuran iba. La hawla wala quwwata illa billah. Kuran ibá somosto pitibir zoto manob zati asé beggínolla, Yahud Nasara olla de Kuran Córif ibá. Ítara ibá foriyóre, ibáttun iman kobul goríyóre, ibá ítarattú ibá fora foribó de. Ibá tuñí ekzonolla no to. Ítara beimandarolla fori no fare de, zettót tará iman aníbo, tará ibá Kuran ibár mustahek, forar mustahek ítara. Kintu zettót din iman no ané, te Kuran dóri no fare de, zettót musolman óibo, Kuran ibá ítarar foranor hók ítattú asé. Aijja moloi ókkole añára gíra diyé de, ban diyé de, ei Bangala ókkole fori no faribi, hoó de 24 kisímor elóm laibo, 18 kisímor elóm laibo. Hoçé faiyó de tuñí? Hoçé faiyó de tuñí 18 kisímor elóm laibo buli Kuran Córif foitté? Añára to Kuran Córif foridde, Kuranore ziín niki añárar aslaf ókkole, boro boro elómor gobecók biggan ókkole, mufassir ókkole Kuranor tofsir gorí diye, tofsiror torjuma no fori de añára, direct Kuranor cúru fori ere hoçé añára mani hoir. Torjuma sára. Ibá yó de alif lam mim zalikal kitab, yiánor mani gorí diye. Tolottún torjuma gorí diye Urdur maze, tolottún torjuma gorí diye Barmisor maze, tolottún torjuma gorí diye Ingilícor maze, Ingilícor maze, tolottún torjuma gorí diye Rohingya zubanor maze. Tóile hítarar torjuma gán nai, onorare hoir. Bortoman zugor maze cótkara 90% alem ót endilla. 90% no óile uddá hom óibo. Hon aleme torjuma sára direct nizor giyan loi Kuran Córif ar zonor doros di fare de asé hon bortoman zugot? Beci hom. Tóile tará yó to torjuma hoó de na, yó to Urdu foijjé de, Urdu torjuma hoó de. To tui Bormís foijjé, Bormís torjuma foro. Inglíc foijjé, Inglícor maze torjuma foro. Osubida ki? Allah nize Kuranor maze hoó de ki, اقرأ باسم ربك الذي خلق. Allah hoó de ki, ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. Kuran ibá buzalla buli ere, foralla buli sohoz gorí di. Añára zanim buli ere coriyot, talakor bibinno dóronor mosola zanim buli ere ban diyé de hoó de 18 kisím kuri giyé, elóm laibo, tuáñra dóri no faribi, bum saiz furibi, mizail no dóris. Dóribi de honnúa fozai na amal, zibar talakor mosola nai, zibar nekar mosola nai, zibar cadir mosola nai, zibar honó ekkán mosola nai. Sirif ekmatro kissú fozail boyan goijjí. Ere cótkara 80% zoif mouzu. Hátolla hoiyum na, attar fúti yián hoité sai de, mazottu hátolla onurud, zedún niki hon student bái enol asón. Onora Kuranor torjuma foron, torjuma fori fori buzi buzi foron Kuranore. Hádisor torjuma foron. Aijja añára no zano zodi añárar beçi indor fúañti ar zona zona gorí fare de. Ek raitolla, dui raitolla. Tuñí zodi zanita, tuñí yalla hamiyan no goraita. Aró hoó de hoó de moloi ólore hoi fare. Ki hoi no fare de moloi ólore? Ban areggúa diye moloi ólore. Hondilla mozar bani hoó de moloi ólore zene hoile bosar ói zaibo. Ki zar ói zaibo? Moloi ólore zene hoile hoó de bosar ói zaibo. Hondilla zudde kono bani diya, moloi gira beci hóraf. Moloi gira beci hótara. Moloire abi zaibo hoile bosar ói zaibo. Honnot asé de hon hádisor maze de moloire abi zaibo hoile bosar ói zaibo. Diyan dahá zaibo are. La hawla wala quwwata illa billah. Kiyólla hoó de hoó de, hoile de, iye, hon inore zodi fisari bole dóra haibo de, dóra haibo hísabe marar molor fisari no foribolla hoó de ri, molor fisari no foriyo. Saiyo, molor fisari bole bosara, hára gelai. Héng hoile ar tuáñra añárar fisari foriba na no foriba? Moloi zena goille jaiz ói zagói, moloi sur goille jaiz, moloi beggín goille beggín jaiz ói zagói, ar hono sinta nai moloi. La hawla wala quwwata illa billah. Hátolla hoiyum de bái, mor muhtaram buzurg dosto. Sabdan, ehón bortoman zug ibá beci en ekkán zug ze zugor maze, wallahi billahi tallahi, Islamore zodi só tuñí, sohoze tuñí ki gorí fariba, buzi fariba. Hé, en ekkán zug. Agor zugor maze uggwá alem óite hoddúr durottu, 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 Hindustanor gula fara no faitto. Ehón tuñí Google ot guli guli kuti kuti dile alem ólor, Islami scholar ólor, hon mole ki hoiye yián mosola yián somporke. Fottí uggwá alem ólor ki sai farer, kitab sai farer, PDF, bibinno dóronor Google or maze. Hondilla, Kuran hádisor bútore en hono kitab nai, Google or maze Allah no faiba de. Kintu añára Islamor buzi no, 24 gonta Free Fire game inor maze. Tóile hárikke nozor, tóile yián buzai saidde, onora Kuranore, hádisore buzibálla cesta goró. Torjuma, translate, in foriyore Kuranore sai saiyore buzi buzi foró. Kún ek dinor maze dui siyara Kuran foró, dui siyara no foijjó. Bangla ona ek pata foró, ek pata inore Bangla maze torjuma sai foró. Ek pata inore Ingrazi buzo, Ingrazi maze torjuma foró. Ek pata foró, Urdu maze torjuma sai foró. Ek pata foró, ki asé ki hoó, Rohingya bácar maze Kuran ki hoiye. Kessú Rohingya elom ehón Allah dile alhamdulillah. Ar e bácar maze, Rohingya bácar maze ki Kuranor torjuma óiye, translate óiye. Inore tuñí zano de gile tuñí ek pata, ek pata foró, tuñí to tin siyara fora no foribo. Tin siyara fori diba, tuáñr double sowab ze maincé ek pata Kuran Córif fore, torjumare buzi buzi foribo. Tóile hárikke nozor, hétolla buli hoói, Kuranore buzibálla cesta goró. Tóile ehón hontú aiccé de halala, moggor Islamor maze halal, halal no, nauzubillah, iban haram. Zodi halal óito, jaiz óito, Rosule sisibar uore lanot magito, honodin no magito. Tóile sisiba haram. Bil ittifaq, yar fore de ar uggwá Hozrot Ibne Umar rodiyallahu anhu ttu rowayot, tañttu fusár luwa giyé de, hono uggwá manúic Tin talak di félaiye de dekíle, híbare zibá niki hála moggóza, íbar somporke onor motamot ki? En hoi fusár loiye, zettór mazé fusár loiye, hétunor mazé Ibne Umar rodiyallahu anhu tañí hoódde, كلاهما زان, dunúzon zena gorér hoódde, maiyafua morotfua dunúzon zena goijjé hoódde. Ibne Caiba 4 nombor kondo 294 nombor sófa, Umar rodiyallahu anhu formadde, añár hañsé zodi héndilla honó uggúa hála talak donor fore, hálal gorí dibálla buli hoiyóre, ek sátolla, ek raitolla, dui raitolla, héndilla ze honó uggúa maiyafua morotfua hálal gorí dibálla buli hoi zodi ki goijjé de dekíle, hálal goijjé de dekíle, moggór giyé de dekíle, hítara dunúzonore añár samne ainné de dekíle, ítarare añí rojom goijjum hoódde, yáni ki ólla hítara dunúzon zenakur, zenakuror faisala óile biya ta, ítara dunúzon biya tara ni? Tóile dunúzonor faisala óile ki? Hoódde fattór mari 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 féla. Ibne Umar rodiyallahu anhu, Ibne Caibar mazé hoódde 4 nombor kondo 294 nombor, hoódde sófa íbar mazé bistarito gorí tofsil ainné. Tóile hétolla hoiyé bái, mor muhtarom dustó, Islam coriyotot tamam duniyar zedún ulama asé, ettefak de, hususan hás goríyore Ibne Taimiya rahimahullah tañí hoódde, hálala ibá batel de, najaiz de, háram de, yar mazé tamam duniyar ulama ettefak hoódde. Areggúa hadis Ammar ibn Yasir ottu rowayat, Rosul sallallahu alaihi wasallam, Baihaqir mazé rowayat óiye. Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, tin kisimor manúic bóle jonnotot no zaibo, 2 minit bútore céc gorí dim. ثلاثة لا يدخلون الجنة أبدا. Hondilla hadisor warso hoódde tin kisimor manúic hámica jonnotot no zaibo hoódde. Hondilla sot, ثلاثة لا يدخلون الجنة أبدا hoódde. Abadan ibá ber kaferor loi estemal gorí dile cobdo estemal gorí diya. Ek nombor الديوث من الرجال. Dui nombor, والرجلة من النساء ومدمن الخمر. Dui nombor, ek nombor mazé de dayyus. Zibá nizor beçire ar zonore lagai de. Hadisor báca endilla de. Ek nombor mazé ki dayyus hoóde, Rosul ottu fusár loiye. فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما مدمن الخمر فقد عرفناه, añára nicákur hare hoó íbar to sinilam, nicá fan gorí íbar to sinir, kintu فما الديوث من الرجال, manúic ólor bútore zibá niki dayyus buli hoó na, dayyus hoóde hare, Rosul sallallahu alaihi wasallam hoóde zibá nizor beçire ar zonore kariya de. Nizor beçire ar zonore lagai dite nizor mari de ki? Ar fai de zebo to kissú niya de. Endilla moggór hoór diba? Naki no? Moggór ze za, ite ki ibare mohór di biya gore? Naki are zon lo de? Tóile ore ge nait kal homa zena gore diba keén gore de? 500 tiya diyum. Iba mazé de uzan nizottu diya fore aro. Maiyafuare. Tóile iba moggór na nait kal homa zena gore diba bou jaiz no fone. Kiyólla hoódde fare na. Iba to mas kom morottu aiye kessú ibare tiya diyore kini dodde. Iba direct maiyafua, maiyafuattu zena ar tara diya fore de. لا حول ولا قوة إلا بالله. Hétolla endilla cicinottún basi tákiba. Ar talak hoó cobdo inottún basi tákiba. Zodi onottu zibon, zodi Islami zibon goitto mone hoó de gile, ar zeddur fare dur Kuran hadisor tahkik gorí céc goriba. Allah añára onora fottek zonore, nizor zibon ziyan asé iyanore, endilla hóraf fas inottún basiyore, Islami zibon zabon gorí duniyat asé bóle Allah beggúnore toufik ata formok. Yar fore zai